Dara, ang kaisa problem kalai tongkha ta. Bomo hai problem abo? Miya hor thanaio ani nokni borokno ani bike tala hamani mela o. Bo mela? Wngkha Khumtiya Poya mela o ta. Hwnkhe abo miya horo khokjakha ta. Hwnkhe ang to a bike bai se choli tongmani, college o thang tongmani. Hwnkhe ang kaisa koina muchungta lukurok thani. Je jaga ani bike no nugwi tongkha khe, kisa ano contact khaibaidi hinwi nai. Bomo hai bike nini bike khe? Ani bike hwnkhe N160, black color. N160, color hwnkhe kosom? Kosom. Koita digi rogo kwmakha nwng sai de mansa nini bike? Ani bike hwnkhe 11:30 to 12 ni under kwmakha hai ta. Mane 12ta ni bisingo? Nini mung khe? Ani mung khe Roshan Debbarma. Roshan Debbarma. Para khe biyango? Takarjola Kandaram para. Takarjola Kandaram na? Khe nini bike khe nokni koita rogo tikhlai mani sa? Ani bike hwnkhe ang ko 4ta hai rogo ta. 4ta hai rogo. Je tlangmani khe abo khe mela o thangmani khe nwng da thang na bomo hai? Ani nokni borok thang ta. O, nini nokni borok nini bike no tlang thangkha ta na? O. Hwnkhe koi 12ta ni digi o kwmakha ta, thana rok khe gor khaikha nwng? Dara FIR khaikha miya horono. Thana o entry iko khaikha ta na? Hwnkhe thana ni borok rok tamo saka? Tini phungo tei phaiphidi hinwi sata. O. Acha, hwnkhe nini tomungno lukurok mankha hwnkhe bo number o kwrwngnai nwng bai? Ani number o kwrwngdi hinwi ta wngkha ba. Nini number o na? Hwnkhe tabuk nwng khe bo college pori tong? Iko Khumulwng Degree College o. Khumulwng Degree College o? So, bo semester o? Second semester. Second semester o? Thik ase, thik ase.